Koj nco qab ntsoov tus niam li los yog tus txiv li, tus txiv li los yog tus niam li. Vajtswv cia nej ob leeg zoo li ib cev nqaij daim tawv, nej txhob xyaum ua li ntawd ib zaug li. Yuav ua ib yam dab tsi nej sib tham zoo zoo mam li ua ua ntej, ceev faj kev tshuav nuj nqis kawg nkaus li. Tsam ib ntsis nej tshuav nuj tshuav nqis ntau heev kawg nkaus li, Vajtswv txoj lus qhia kom peb txhob tshuav nuj tshuav nqis. Tiam sis yog nej tsis ceev faj, nej tshuav nuj nqis ntau dhau yog ua rau nej ua ib leeg ob txoj hauj lwm, pog niam ua nruab hnub txiv ua hmo ntuj, pom nej tsis muaj sij hawm los nyob txuas ua ke ces tus niam mus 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 mus, tus txiv mus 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 ces yam nkaus li nej txoj kev sib hlub tom tsev tsis muaj dab tsi li lawm, los txog vaj txog tsev li me nyuam quaj ntsoog qees ces thaum ntawd ces mus txas mus ua laj ua kam mus rau. Teeb meem nyob rau hauv peb tsev neeg los mus rau peb haiv Hmoob muaj ntau zuj zus los mus rau niaj hnub nim no. Peb pom ntsis txog tej niam txiv sib nrauj coob zuj zus, teeb meem rau hauv niam txiv lub neej muaj ntau zuj zus. Yog peb muaj kwv tij neej tsa lossis peb muaj phooj muaj ywg muaj tus nruab tus ze, yam nkaus li kuj muaj tus pab peb thiab, tiam sis yog peb tsis muaj kuj yog ntxhov siab kawg uas peb tsis pom qab yuav mus cuag leej twg. Yog peb yog ib tug lawb dab ib tug ntseeg tus Tswv Yexus lawm, ntau zaus kuj muaj cov xib hwb cov kev txwj laus uas sib to taub zoo sib pab, tiam sis ntau zaus yus kuj txaj muag mus cuag lawv, ntau zaus yus tsis pom qab hais tias xyov leej twg thiaj li yuav teb tau yus tej lus thov. Tej no yog ib yam nyuaj siab kawg nkaus li uas ntau zaus yus xav los txog lawv lub kua muag los thiab yus tsis pom qab yuav ua li cas. Xav los ib pliag kuv yuav qhia pub rau peb sawv daws tau kawm tau mloog ntsis txog ob peb yam tseem ceeb heev nyob rau hauv nej lub neej. Es peb yuav kawm ntsis txog hais tias yuav ua li cas peb cov niam txiv lub neej thiaj li yuav txawj sib hlub, thiaj li yuav nyob ruaj khov kho thiab tsim nyog txoj kev los ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Tej txoj sia nyob rau ntawm phau ntawv Paj Lug tshooj 18 nqe 22 tau qhia li no hais tias, yog ib leeg tug twg ntsib ib tug poj niam lossis tau ib tug poj niam, yog nws tau ib yam khoom zoo kawg nkaus li. Yog nws tau txoj koob hmoov zoo kawg nkaus los ntawm Tswv Yehauvas lossis Vajtswv uas tus pub rau nws. Muaj tseeb tiag ib tsoom phooj ywg, peb los ua neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, Vajtswv pub peb muaj niam muaj txiv, muaj kwv muaj tij, muaj phooj muaj ywg tus uas nyob ze thiab nyob deb ntawm peb. Tiam sis tus uas nyob ze koj tshaj plaws thiab neb ob leeg, yog koj tus poj niam lossis koj tus txiv, lossis txoj kev ua txij ua nkawm uas Vajtswv muab pub rau peb sawv daws. Yog li hnub no kuv yuav los mus qhia pub rau peb sawv daws tau kawm tau mloog hais tias, neb ob leeg thaum los nyob ua txij ua nkawm ua ke, neb yuav ua li cas neb lub neej thiaj li nyob ruaj khov kho mus lawm yav tom ntej. Yog peb yuav zoo saib lawm thaum neb tseem hluas, neb ib leeg nyias xav nyias mus lawm ib yam. Tej zaum neb nyias nyiam nyias mus lawm ib yam, nyias nyob nyias tsev neeg, ib tsev neeg txawv mus lawm ib yam. Kev noj kev haus, kev hais lus los mus rau kev nyob ntau yam ntau tsav. Tej zaum thaum neb los nyob ua ke, neb yuav muaj teeb meem sib cav sib hais thiab neb yuav muaj teeb meem sib yws ntau yam ntau tsav nyob rau neb lub neej los muaj. Nyias muaj nyias siab xav, nyias muaj nyias ntau yam ntau tsav. Tab sis koj txhob tag kev cia siab lossis thaum neb los nyob ua ke txawm yuav muaj teeb meem, txawm yuav muaj li cas los xij peem, yog neb ob leeg tig los cuag los ntseeg Tswv Yexus thiab cia Tswv Yexus ua tus pab neb lawm, Vajtswv muaj peev xwm yuav pab tau neb kawg nkaus li. Yog peb yuav zoo saib Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm phau ntawv Kalatias tshooj 5 nqe 22 los mus txog rau nqe 23, peb yuav pom ntsis txog hais tias Vajtswv yuav pub dab tsi pub rau neb. Phau ntawv Kalatias tshooj 5 nqe 22 los mus txog rau nqe 23, kuv yuav qhia pub rau neb ob leeg tau kawm tau mloog me ntsis hais tias, yog neb cia Vajtswv pab neb thiab neb ob leeg cia Vajtswv tus Ntsuj Plig los kav neb lub siab, Vajtswv yuav pub cuaj yam pub rau neb. Cuaj yam no tseem ceeb kawg nkaus li. Vajtswv txoj lus qhia tias, tiam sis Vajtswv tus Ntsuj Plig yuav ua rau neeg muaj lub siab hlub, zoo siab, nyob kaj siab lug, ua siab ntev, muaj lub siab zoo, zoo siab hlo pab luag, ua siab ncaj, tsis khav txiv, thiab ua rau neeg paub tswj neeg lub siab. Yeej tsis muaj ib txoj kev cai uas yuav txwv zaj no hlo li. Tej no yog koob hmoov ntawm Vajtswv uas Vajtswv muaj peev xwm yuav muab pub rau neb thaum neb txav los cuag thiab los ntseeg Tswv Yexus thiab. Txawm yog niam yuav muaj niam lub neej thaum hluas zoo li cas, txiv yuav muaj txiv lub neej thaum hluas zoo li cas los Vajtswv muaj peev xwm yuav hloov tau neb yog neb cia Vajtswv tus Ntsuj Plig los kav neb thiab cia Tswv Yexus los nyob hauv neb lub siab. Thaum neb ob leeg los nyob ua ke ntev zuj zus, yuav pib muaj teeb meem ntau zuj zus nyob rau neb lub neej. Muaj tsib yam kuv yuav qhia pub rau neb hais tias thaum neb los nyob ua ke yuav pom tsib yam teeb meem no tshwm sim tuaj. Thaum neb nyuam qhuav sib hlub, lossis nej nyuam qhuav sib tau, nej puas pom nej txoj kev sib hlub heev npaum li cas? Peb yuav pom peb coob leej cov tub cov ntxhais thaum hluas lossis nej ob niam txiv thaum nej tseem hluas, nej yuav pom tau hais tias sim neej no nej txoj kev sib hlub loj kawg nkaus li. Peb ib txhia uas yeej sib sib hlub kawg nkaus mam li los sib yuav, peb yuav pom tau hais tias sim neej no yog niam thiab txiv lawv tsis pub yus sib yuav lossis sib tham mas npaum li uas yuav tu siab, tsis xav ua neej nyob tiag tiag li. Tej zaum nej ob niam txiv thaum nej tseem hluas niam thiab txiv lawv tsis pub nej sib yuav, ntshe muaj ntau zaus nej twb xav hais tias ntshe yuav tsis xav ua neej nyob, ntshe yuav mus ploj yuav mus tuag sib pus khiav rau no los muaj. Ib txhia kuj tu siab kawg nkaus uas yam nkaus li tsis yog yus sib nyiam, tej zaum koj hlub hlub ib tug, es koj niam thiab koj txiv lawv ho tsis pub koj yuav, es koj ho mus yuav rau tau ib tug tshiab lossis niam thiab txiv lawv ho yuam koj yuav ib tug tshiab lawm kuj yuav tu lub siab thiab mob lub siab kawg nkaus li. Tej zaum tam sim no koj lam nrog koj tus txiv nyob xwb los muaj, tej zaum koj kuj hlub nws tiag tiag los muaj, txawm li cas los kuv hais pub rau koj hais tias Vajtswv pub neb ob leeg los nyob ua ke lawm. Phem thiab zoo los ua ib siab ua neej mus rau yav tom ntej. Es thov Vajtswv ntuj kho koj lub siab thiab Vajtswv muaj peev xwm yuav pab tau koj, kom koj hlub tau koj tus poj niam, hlub tau koj tus txiv, es muab yav tag lawm hnov qab mus, Vajtswv thiaj yuav foom koob hmoov rau nej lub neej. Muaj tsib yam tseem ceeb heev thaum neb los nyob ua ke lawm, vim rau qhov hais tias neb los nyob ua ke ntev zuj zus, ntev zuj zus, yuav muaj teeb meem ntau zuj zus, ntau zuj zus tuaj. Thawj 2 lub xyoos mus rau 3 lub xyoos ntawd mas nej txoj kev hlub tab tom zoo kawg nkaus li, vim rau qhov hais tias nej nyuam qhuav tau los nyob ua txij ua nkawm ua ke mas niam mob siab rau txiv, txiv mob siab rau niam thiab, txawm yuav muaj mob xwb los ntshai kawg tsam ib ntsis ploj tuag teb. Tiam sis yam nkaus li neb ua neej 4 5 lub xyoos mus rau 10 tawm lub xyoo, 20 lub xyoo, kev hlub yuav txias zuj zus lawm. Mas neb yuav pom muaj kev sib cav sib ceg, neb yuav pom muaj kev sib ywm, ib leeg tsis zam txim rau ib leeg, ib leeg hais lus saib tsis taus ib leeg, lossis hais tias yam nkaus li ib leeg tsis tshua care, tsis tshua quav ntsej ib leeg pes tsawg lawm. Yog li tsib yam tom ntej no kuv yuav qhia pub rau koj. Kev sib cav sib ceg ib yam peb cov niam txiv muaj. Nqe thib ib, nqe thib ob, neb ua zoo los mus saib tej teeb meem uas neb muaj ntawd seb yog dab tsi tiag tiag. Nqe thib peb, neb yuav tsum los mus sib tham sib kho teeb meem. Nqe thib plaub, neb yuav tsum thov Vajtswv pab kom yus txawj hlub tus uas yus nrog nyob ntawd. Thiab nqe thib tsib, yuav tsum xyaum hnov qab tej kev uas ib tug ua rau ib tug tsis zoo ntawd. Mas tsib yam no tshwm sim muaj tuaj nyob rau cov niam txiv lub neej raws li cov neeg txawj ntse thiab peb ib txwm ntsuas xyuas. Vim tam sim no teeb meem loj heev nyob rau hauv tsev neeg muaj ob peb yam tseem ceeb ib pliag kuv yuav tham pub rau peb lawm yav tom ntej, tiam sis teeb meem ib yam uas yam nkaus li peb tsis txawj sib hlub yog kev tsis sib zam txim lossis kev tsis txawj sib hlub lossis kev tsis txawj hnov qab rau tej kev txhaum luag ua rau yus lossis kev sib ywm yam nej tsis muaj qab hau dab tsi ne. Nej sib ywm sib ywm sib ywm yam nkaus li niam los niam tsis nyoo txiv, txiv los txiv tsis nyoo niam thiab nej sib ywm kom tau ntsej tau muag lossis kom ib tug ua tus huam nab lossis tus nais nyob hauv tsev neeg xwb ces thaum ntawd pheej muaj teeb meem ntau ntau. Mas li ntawd nqe thib ib no, kev sib ywm yog ib yam peb yuav tsum muaj tiag, tiam sis neb yuav tsum ua zoo sib tham hais tias vim li cas wb thiaj li sib ywm, vim li cas wb thiaj li sib ceg hnub no. Muab lub ntsiab lus tseem ceeb los mus hais los mus kho, nrhiav lub ntsiab tseeb seb yog tim dab tsi, es muab qhov ntawd los mus kho nej lub neej thiaj li yuav tau txais koob hmoov ntawm Vajtswv Ntuj. Nqe thib ob, thov Vajtswv pab tej teeb meem uas nej muaj. Teeb meem ntawd txawm yog niam li los yog txiv li los yog, nej ua zoo los mus thov Vajtswv Ntuj pab. Ua zoo los mus to taub tej teeb meem, thov Vajtswv Ntuj pab, Vajtswv muaj peev xwm yuav kho tau kawg nkaus li. Koj muab Vajtswv txoj lus peb nthuav saib nyob rau ntawm Efexus tshooj 4 nqe 30 los mus txog rau nqe 32. Mas yog peb saib Vajtswv tej lus uas cawm neeg txoj sia nyob rau ntawm phau ntawv Efexus tshooj 4 nqe 31 los mus txog rau nqe 32, peb yuav pom tsis txog kev sib zam txim thiab teeb meem nyob rau hauv yus lub neej. Efexus tshooj 4 nqe 31 los mus txog 32 qhia hais tias nej yuav tsum muab nej lub siab phem, lub siab ua nruj ua tsiv, thiab lub siab heev tso pov tseg. Tsis txhob sib cav sib ceg los yog, thuam lwm tus los yog, thiab tsis txhob xav ib yam phem kiag li. Tiam sis nej yuav tsum muaj lub siab dawb siab zoo, ib leeg hlub ib leeg, thiab ib leeg zam txim rau ib leeg, ib yam li Vajtswv twb zam txim rau nej cov uas ntseeg Yexus Khetos lawm. Vajtswv txoj lus tseem ceeb thiab muaj hwj chim kawg nkaus li. Yog nej ob leeg xyaum sib zam txim li Tswv Yexus zam txim pub rau peb, nej lub neej yuav nyob ua ke mus tag ib sim neej tiag. Nqe thib peb, los mus sib tham kho tej teeb meem los ntawm txoj kev hlub. Niam phem los txiv ua zoo ntuas zoo hais los lawm txoj kev hlub. Txiv ua tsis yog niam ho hais los niam ntuas thiab niam cem txiv los rau ntawm txoj kev hlub uas muaj Tswv Yexus. Koj cem tag los koj tseem hlub, koj hais tag los koj tseem hmov thiab tshua. Tu siab kawg niaj hnub nim no cov niam txiv ib txhia uas kuv tsis quav ntsej koj, koj tsis quav ntsej kuv li. Kuv mob mob yuav tuag los yeej tsis muaj leej twg los mus saib los mus xyuas kuv li. Kuv nroo tias mob los yeej tsis muaj leej twg yuav pab los saib los xyuas muab tshuaj noj li. Kuj yog tib yam tu siab kawg nkaus. Vajtswv txoj lus qhia nyob rau ntawm Efexaus tshooj 5 hais tias, koj yuav tsum hlub koj tus poj niam ib yam li Tswv Yexus hlub cov ntseeg, thiab poj niam yuav tsum mloog tus txiv lus, mloog txhua lo lus. Tej no yog kev hlub hauv peb cov niam txiv lub neej. Sib tham tej teeb meem, sib kho tej teeb meem, yog koj nyeem nyob rau ntawm Efexaus tshooj 4 nqe 15, koj yuav pom ntsis txog Vajtswv txoj lus qhia hais txog tej teeb meem no zoo li cas. Efexaus tshooj 4 nqe 15 thiaj qhia li no hais tias, peb tsis txhob ua li lawv, peb yuav tsum muaj lub siab hlub thiab hais lus tseeb, peb lub neej txhua qhov thiaj yuav zoo zuj zus. Xyaum hais lus tseeb, xyaum sib hlub, xyaum sib pab peb lub neej thiaj li yuav zoo zuj zus. Nqe 4, thov Vajtswv pab kom yus txawj hlub txawj zam txim los ntawm lub siab ncaj lub siab ncees. Tej zaum koj yuav pom nws tej kev phem tshwm sim tuaj, tiam sis kom koj tig rov qab los saib tej kev zoo uas nws muaj thiab tsis txhob muab qhov phem ntawd hais phem thiab chim rau qhov kev phem ntawd mus tag ib sim neej li. Kuv xav rau nej niam txiv, nyuam qhuav tsis ntev tag los lawm no nej sib yws sib ceg sib hais, ho ntev nej mam rov qab los sib zoo siab. Qee zaus yus tsis ceev faj yus muab yus poj niam ntaus pom, de pom, muab nws laij tawm vaj tawm tsev pom, lossis hais tias yus ua cia li lam tau lam, ywg taus khiav mus loj leeb rau ub rau no pom, nqa phom mus yos hav zoov lawm pom, mus ncaws npas pom, mus nuv ntses uas txhob txwm tsis los tsev vim rau qhov ntxub tus nyob hauv tsev. Ho ntev nej mam rov qab los sib zoo. Nej ceev faj kawg nkaus li. Vajtswv txoj lus qhia nyob ntawm Kauleethaus tsab 1 tshooj 7 hais tias txawm nej yuav cais los hais zoo zoo kom haum haum nej mam cais hmo puav. Yog nej tsis ceev faj dab ntxwg nyoog los ntxeev ntxias thiab dag ntxias tau nej tiag. Txhob muab txoj kev chim ntawd chim tag hnub. Zoo siab ua ntej lub hnub yuav poob qho, Vajtswv thiaj yuav foom koob hmoov rau lub neej, dab ntxwg nyoog thiaj yuav los ntxeev ntxias tsis tau nej. Nej lub neej zoo nkaus li ob pab tub rog sib ntaus sib tua, zoo nkaus ib pab yog yeeb ncuab ib pab yog tog no. Nej sib ntaus kawg nkaus sib tua kawg nkaus, ua neeg nyob hauv ntiaj teb no luag sib ntaus sib tua yuav tsum muaj ib pab yeej ib pab swb, tiam sis niam txiv lub neej yog nej sib tawm tsam los nej sib tawm tsam los ntawm txoj kev hlub es nej yeej ob leeg yeej swb ob leeg swb, es ib leeg yeej ib leeg swb los nej lub neej yuav nrog luag vam meej zoo zuj zus mus. Kev sib cav sib ceg, kev sib hais, kev sib kho yog ib yam yuav ua rau nej txawj ntse thiab nej yuav txawj sib hlub heev zuj zus mus. Tiam sis nej tsis ceev faj yuav ua rau nej puas nej ntsoog. Tiam sis kuv hais pub rau nej tias yog nej muaj Tswv Yexus nyob rau lub neej, Vajtswv yuav pab nej txhua lub sij hawm. Saib tej kev zoo uas tus poj niam lossis tus txiv ua, thiab nqe thib 5, hnov qab tej kev phem uas koj tus poj niam lossis koj tus txiv tau ua rau koj. Koj yuav tsum xyaum hnov qab thiab thov Vajtswv los pab koj nkaus xwb, es tsis txhob muab tej teeb meem ntawd khaws tseg cia ua rau koj chim chim lub siab, es qhov twg los tsuas pom hais tias los mus yws txog tej kev phem tsis zoo nws ua ntawd. Peb saib Filipis tshooj 3 nqe 13 los mus txog rau nqe 14. Filipis tshooj 3 nqe 13 los mus txog rau nqe 14, Vajtswv txoj lus qhia hais txog kev sib hnov qab, kev sib zam txim. Vajtswv txoj lus qhia li no, Filipis tshooj 3 nyob rau ntawm nqe 13 mus txog rau nqe 14, Vajtswv txoj lus qhia li no hais tias, cov kwv tij, kuv tsis tau xav hais tias kuv twb khiav mus txog tom kawg lawm, tsuas muaj ib yam uas kuv yuav ua xwb. Yam ntawd yog li no hais tias kuv yuav tsis cim ntsoov tej uas kuv ua tag los lawm. Mloog zoo, kuv yuav tsis cim ntsoov tej uas kuv ua tag los lawm, tiam sis kuv yuav sib ntsog ntso ua mus kom txog tej uas nyob tom ntej. Yog li ntawd kuv thiaj li khiav ncaj nraim mus rau tus ciam tom kawg kom kuv tau nqi zog. Nqi yog zog ntawd yog txoj sia ntev dhawv mus ib txhis uas Vajtswv khaws cia rau puag saum ntuj tos peb cov uas ntseeg Yexus Khetos. Yam Vajtswv yuav muab npaj tseg cia pub rau koj, yam Vajtswv muab pub rau koj zoo tshaj li tej kev chim, kev sib yws nyob hauv lub ntiaj teb no, kom nej ob leeg sib hlub, es nej lub neej thiaj li yuav tsheej neeg mus lawm yav tom ntej. Teeb meem nyob rau hauv tsev neeg lossis niam txiv lub neej, yog ua zoo ntsuam xyuas los niaj hnub nim no, peb pom ntsis txog muaj peb yam tseem ceeb loj kawg nkaus tshwm sim nyob rau hauv tsev neeg. Peb yam no kuv yuav los mus qhia pub rau peb sawv daws tau kawm tau mloog ntsis txog nqe thib ib. Teeb meem loj heev niaj hnub nim no yog nej lub cuab lub yig lub neej. Nqe thib ob, yog sab kev ntseeg lossis sab ntsuj plig lossis sab kev paub Vajtswv, sab kev ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no uas tsis muaj Tswv Yexus yam nkaus nej lub neej zoo nkaus lub khob dej qhuav qhawv. Nej lub neej zoo nkaus li tej tiaj nrag tsis muaj ib kob nag, tsis muaj dej, tsis muaj chiv los mus ywg. Es yam nkaus li neb nyob zoo nkaus li tsob ntoo lossis hais tias tej nyom tuag dag zuj zus, zoo nkaus lub pas dej nqhuab twb yuav tag, zoo nkaus tus neeg nqhis dej kawg nkaus uas nrhiav tsis tau dej haus. Nqe thib peb, sab cev nqaij daim tawv, es peb yuav tau to taub tias yus tus poj niam cev nqaij daim tawv zoo li cas, tus txiv cev nqaij daim tawv zoo li cas, es neb thiaj li txawj sib hlub, vim Vajtswv tsim peb cev nqaij daim tawv zoo kawg nkaus li. Tiam sis ntau nkawm niam txiv tsis paub ceev faj lub cev, ua rau lub cev puas, ua rau tsis txawj sib hlub mas ib pliag peb yuav tham txog peb yam no tseem ceeb kawg nkaus. Es txav los kuv yuav qhia pub rau koj kom koj to taub paub tseeb hais tias peb yuav ua li cas. Nqe xub thawj no kuv yuav los mus hais txog neb lub neej txoj kev nrhiav nyob nrhiav noj, txoj kev khwv nyiaj txiag nyob rau hauv lub ntiaj teb no, es neb yuav ua li cas neb lub neej thiaj li yuav nrau luag zoo mus lawm yav tom ntej. Mas nqe thib ib no kuv yuav los mus qhia pub rau peb tau kawm ntsis txog rau yam tseem ceeb heev uas niaj hnub nim no peb ntsuam xyuas thiab cov neeg txawj ntse kawg nkaus hais txog hais tias muaj rau yam ua rau tsev neeg tawg, ua rau niam txiv tsis txawj sib hlub, ua rau muaj teeb meem tshwm sim tuaj vim rau yam tseem ceeb kawg nkaus uas peb yuav kawm mus ntxiv lawm yav tom ntej no. Neb yuav tsum los mus kho neb lub siab lub neej, neb yuav tsum los mus ntsuam xyuas neb lub neej ua ntej, neb yuav tsum tig rov qab los mus hais tias wb yuav ua li cas wb lub neej thiaj li yuav tsheej neeg. Tej no yog tej tseem ceeb heev uas yus ob niam txiv yuav tsum los mus sib tham, sib tham es thov Vajtswv, sib tham es los mus sib kho. Rau yam tseem ceeb kawg nkaus no luag tau hais tseg cia hais tias tam sim no teeb meem tshwm sim loj heev nyob rau hauv tej nkawm niam txiv, vim txoj kev tus niam mus ua laj ua kav, tus txiv mus ua laj ua kav, es tsis muaj sij hawm los mus nyob txaus ua ke. Tiam sis luag tias teeb meem loj dua ntawd yog vim tus niam ua ntej. Tus niam yog tus uas yuav tswj hwm tsev neeg lub cuab lub yig qhov txhia qhov chaw. Tiam sis yog tus niam mus ua laj ua kav mus khwv noj khwv haus tsis muaj sij hawm los nyob nrog cov me nyuam txaus, los nrog tus txiv tham lus txaus, ua noj ua haus txaus, tus niam mus khwv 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 kawg nkaus, tus niam sab kawg nkaus li. Ces tus niam los txog tsev tus niam tsis kam ua dab tsi li, ces yuav muaj teeb meem ntau heev kawg nkaus nyob rau hauv tsev neeg. Tus niam tsis muaj sij hawm los mus qhia tej me nyuam txaus, txiv neej yeej tsis qhia me nyuam li leej niam qhia, txiv neej yeej tsis hlub me nyuam li leej niam hlub. Txiv neej tsuas cem thiab tsuas hais ces tag li ntawd lawm xwb thiab ntaus. Ho leej niam yog tus hlub, yog tus pab, yog tus qhia, yog tus uas yuav cob lawv ua neej. Tiam sis tu siab kawg nkaus uas ntau leej niam txiv niaj hnub nim no, leej niam khwv dhau lawm, tsis muaj sij hawm txaus yuav los mus qhia tej me nyuam thiab, vim rau qhov hais tias muaj nuj muaj nqis ntau yam ntau tsav ces tus niam yuav tsum mus khiav ub khiav no ua laj ua kam rau ub rau no, khiav txog txij txog peg ces muaj teeb meem ntau yam ntau tsav. Mas kuv xav kom koj to taub paub tseeb nyob ntawm Kauleethaus tsab 1 tshooj 11 nqe 3. Kauleethaus tsab 1 tshooj 11 nqe 3 thiaj qhia rau kom peb to taub paub tseeb hais tias, kuv xav kom nej to taub hais tias Yexus Khetos yog txhua tus txiv neej lub taub hau, tus txiv yog tus niam lub taub hau, Vajtswv yog Yexus Khetos lub taub hau. Vim li no tus txiv yog tus niam lub taub hau, tiam sis ntau zaus tam sim no cov niam lawv txeeb los mus ua taub hau txiv zuj zus. Tsev neeg twg lossis ob niam txiv twg yog tus niam tsis ceev faj es tus niam khiav los mus ua taub hau ces tsev neeg ntawd yuav muaj teeb meem tshwm sim tuaj. Nej nco qab ntsoov neb ua neej nyob tsis yog pub rau neb xwb, neb ua neej nyob tshuav neb tej me nyuam. Neb ua neej nyob neb ua kom Vajtswv tau ntsej muag. Neb ua neej nyob neb ua rau kom luag pom tias neb ob niam txiv sib sau los nyob ua txij ua nkawm tau lub neej zoo. Neb cov me nyuam yuav tsim txiaj yuav zoo los yog vim pom neb lub neej mas neb ceev faj kawg nkaus li. Vim rau qhov tus niam mus khwv heev dhau lawm tsis muaj sij hawm los tu vaj tu tsev, tsis muaj sij hawm los saib tu tej me tub me nyuam yuav noj yuav haus. Tus niam tsis muaj sij hawm los mus tuav tej nyiaj txiag kom ruaj khov kho. Kuv hais li no vim feem ntau peb cov txiv neej ib txhia siv nyiaj loj kawg nkaus li thiab txiv neej tuav nyiaj tsis khov npaum li poj niam. Txiv neej pom dab tsi ces yuav dab tsi lawm xwb. Yog tus niam tsis ua tus cia nyiaj, cia nyiaj tiag tiag yuav ua rau neb muaj teeb meem kawg nkaus. Tus niam ho tsis txawj siv nyiaj, muab nyiaj coj mus siv phuam las rau ub rau no, yuav ua rau neb lub neej muaj teeb meem kawg nkaus li thiab. Mas yus yuav tsum tau xav txog hais tias wb yuav noj dab tsi, wb yuav hnav dab tsi, yuav ua dab tsi. Ib pliag kuv mam qhia txog zaj no ntau heev pub rau peb kawm. Tsis tas li ntawd xwb, Tus niam, koj mus khwv tau nyiaj los koj yuav tsum ceev faj kawg nkaus li. Koj mus ua laj ua kam koj ntsuas xyuas tias kuv cov me nyuam ne kuv puas muaj sij hawm qhia txaus, kuv puas muaj sij hawm nrog kuv tus txiv nyob txaus, puas muaj sij hawm los mus tu lub cuab lub yig txaus. Yog koj ua zoo ntsuas xyuas tej no, yog koj tus txiv khwv tau nyob nyog noj nyog los koj ua zoo tu tej me nyuam kom loj hlob tso. Yog hais tias koj ho ntsuas xyuas tias muaj tus tu saib xyuas koj tej me nyuam txaus no los kuj tsis ua cas, ua zoo mus khwv tiam sis ceev faj kawg nkaus li. Ceev faj kawg, koj khwv tau nyiaj los koj txhob xav tias kuv tus txiv yog tus khwv los them nqi vaj nqi tsev, kuv tus txiv khwv los ua noj ua haus, kuv ces tsuas yuav khaub ncaws hnav, yuav tej nyuag tshuaj liab pleev rau tes pom, yuav khau rau pom, ces koj mus qhib koj ib tug checking account, saving account tej, ces thaum ntawd neb ob leeg yuav muaj teeb meem vim txoj kev siv nyiaj txiag. Koj nco qab ntsoov tus niam li los yog tus txiv li, tus txiv li los yog tus niam li, Vajtswv cia neb ob leeg zoo li ib cev nqaij daim tawv, neb txhob xyaum ua li ntawd ib zaug li. Yuav ua ib yam dab tsi neb sib tham zoo zoo mam li ua ua ntej. Ceev faj kev tshuav nuj nqis kawg nkaus li. Tsam ib ntsis neb tshuav nuj tshuav nqis ntau heev kawg nkaus li, Vajtswv txoj lus qhia kom peb txhob tshuav nuj tshuav nqis. Tiam sis yog neb tsis ceev faj, neb tshuav nuj nqis ntau dhau yuav ua rau neb ua ib leeg ob txoj hauj lwm pom niam ua nruab hnub txiv ua hmo ntuj pom neb tsis muaj sij hawm los nyob txaus ua ke, ces tus niam mus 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 mus, tus txiv mus mus mus, ces yam nkaus li neb txoj kev sib hlub tom tsev tsis muaj dab tsi li lawm, los txog vaj txog tsev li me nyuam quaj ntsoog qees, ces thaum ntawd ces mus txais mus ua laj ua kam mus nrog tej phooj ywg nyob tom tsev company sib tham, cia li muaj kev sib tham lossis hais tias cia li uas puas siab puas ntsws los muaj, ces yuav mus ua nkauj ua nraug sib daj sib dees los muaj, mas peb yuav tsum ceev faj kawg nkaus. Tej zaum no Vajtswv yuav rau txim rau lwm tus neeg tsis mloog Vajtswv ntuj lus, vim Vajtswv txoj lus nyob ntawm Henplais tshooj 13 qhia tseeb heev pub rau peb, neb yuav tsum hwm tau, neb yuav tsum saib taus txoj kev sib yuav yog ib yam tseem ceeb kawg nkaus li. Neb mus khwv khwv yog tshuav tej nuj nqis neb thiaj khwv, tsis yog khwv khwv kom yuav tau tus tshiab, neb ceev faj kawg nkaus li. Tej nkawm niam txiv tshiab, nej yuav tsum nco ntsoov hais tias nej nyuam qhuav sib yuav tshiab tshiab, tsis txhob tias los txog wb yuav tsum muaj salon, yuav tsum muaj sofa, yuav tsum muaj TV, yuav tsum muaj ub muaj no, ua mus ua los txog thaum kawg neb tshuav nuj tshuav nqis ntau kawg nkaus ces neb saib tej nuj nqis ntawd ces neb cia li nyuaj siab, neb tsis txawj ua neeg mas neb yog tus ceev faj kawg nkaus li. Es tej yam no yog peb sab cev nqaij daim tawv, peb yuav tsum ceev faj. Xav los kuv yuav qhia nqe thib ob rau koj tau mloog ntxiv tias neb yuav tsum ceev faj dab tsi ntxiv. Nqe thib ob no kuv yuav los mus qhia ntxiv pub rau neb hais tias thaum neb los sib sau ua cuab ua yim ua neej lossis peb ua neej los txog txij no los yuav tsum ceev faj thiab phooj ywg. Sab cev nqaij daim tawv no yog peb tsis ceev faj yuav muaj teeb meem ntau heev rau peb vim txoj kev peb muaj phooj muaj ywg. Kev muaj phooj ywg tsis txhaum dab tsi, tiam sis txhob cia phooj ywg los mus ua tus kav neb lub neej. Qee leej qee tus mus yos hav zoov tsis mloog tus poj niam lus, qee leej qee tus mus nuv ntses tsis mloog tus poj niam lus, qee leej qee tus mus ncaws npas ntaus npas ntej tsis los nrog tus poj niam tu lub vaj lub tsev los muaj. Neb muaj phooj ywg tsis txhaum, tiam sis ceev faj txhob cia phooj ywg tuaj, tsuas tuaj nrog neb nyob hauv tsev haus dej haus cawv quav npias rau ub rau no, yuav tau ceev faj kawg nkaus li. Neb yuav tau mus nrog xib hwb lawv tham, nrog cov kev txwj laus tham, mus ntaus phooj ywg rau lawv. Neb yuav tau mus nrog cov ntseeg ua phooj ua ywg mus saib mus xyuas lawv. Es yuav tsum ceev faj kawg nkaus, tsis txhob mus nrog tej phooj ywg tsis ntseeg Vajtswv ua kev heev heev nyob tsam ib ntsis ces thaum ntawd lawv yuav txwv koj tus txiv lossis koj tus poj niam mus ua txhaum ua txhaum los muaj. Mas neb yuav tau ceev faj kawg nkaus, txhob cia tej phooj ywg los mus tsim teeb meem rau neb txoj kev sib hlub nyob rau neb lub neej ib sim neej li. Thaum sib yuav tshiab tshiab tshwj xeeb kawg nkaus nej cov niam txiv nej yuav tau ceev faj. Kuv nco txog thaum niam xib hwb nyuam qhuav sib yuav tshiab tshiab, vim thaum kuv hluas kuv yog ib tug neeg nyiam txhom npas thiab nyiam ncaws npas heev li. Hnub nyuam qhuav noj tshoob tag nrho xwb kuv cov phooj ywg txawm sis tuaj hais tias, xib hwb, mus peb mus ncaws npas. Nyuam qhuav noj tshoob tag nrho thaum tav su dua ntawd xwb, lawv txawm sis hais tias kom kuv mus ncaws npas thiab mus nrog lawv txhom npas. Tiam sis niam xib hwb wb txiav txim siab tias sib yuav lawm ces xij peem tso tej ntawd tseg. Kwv tij neej tsa phooj ywg, peb yuav tau tso tej yam uas yus saib yus tej phooj ywg lossis kev ua si lom zem tseem ceeb tshaj li tus poj niam, tej no yog tej yam uas yuav los tawm tsam neb lub neej kawg nkaus li. Es neb yuav tsum muab tus poj niam cov me nyuam neb lub neej ua qhov saib hlob, muab laj muab kam neb lub neej los mus ua qhov tseem ceeb kawg nkaus. Muaj tseeb tiag neb muaj peev xwm nrog xib hwb lawv tham, nrog cov ntseeg ua phooj ywg, nrog tej phooj ywg tsis ntseeg ib txhia los ua kev yeej tsis txhaum, tiam sis txhob cia tej phooj ywg ntawd ua tus tswj hwm kav neb lub neej ntau zaus neb tsuas lub siab tsuas tshav ntuj nrig rau txoj kev yuav mus ua si xwb ho yus tsis los mus kho yus lub yig lub neej. Ntau zaus poj niam hais los tsis mloog, qhov no yog ib qho antalais heev, neb yuav tau ceev faj kawg nkaus li. Xav los nqe thib peb kuv yuav qhia pub rau kom neb to taub paub tseeb tsis txog hais tias hauv yus tsev neeg yuav tsum take care thiab yuav tu yus lub cuab lub yig lub neej zoo li cas, vim yus tseem ua neej nyob rau hauv sab cev nqaij daim tawv no. Yam thib peb mus rau yav tom ntej yog nej tsev neeg. Nej tsev neeg yog ib yam tseem ceeb kawg nkaus li. Ua neej nyob tsis muaj tsev neeg, yam nkaus li tsis tseem ceeb dab tsi li. Yog nej tsev neeg yog ib qho tseem ceeb kawg nkaus. Koj yog tus txiv tsev, koj yog tus niam tsev, koj yuav tsum nco qab ntsoov hais tias yus zoo nkaus li tej nas tej noog, tej tsiaj tej txhu piv txwv txog li ntawd uas yus yuav tsum los mus tiv thaiv yeeb ncuab xab pub dab tsi los mus tawm tsam yus lub neej. Mas peb yog tus ceev faj kawg nkaus txog peb lub neej nyob hauv lub ntiaj teb no li. Teeb meem loj heev nyob lub nim no, peb pom tau hais tias vim rau qhov hais tias nej sib yuav tau lawm nej tseem nrog nej niam nej txiv nyob ua ke. Tus phooj ywg uas pov thiab tshua kev nrog niam nrog txiv nyob yeej yog ib yam zoo kawg nkaus li. Peb pom tias peb Hmoob yeej ib txwm hlub niam hlub txiv thiab peb nrog lawv nyob, peb nrog lawv koom vaj koom tsev, peb tsis xav nqis vaj nqis tsev, thiab peb Hmoob kev li kev cai yeej coob npaum li cas los sawv daws yeej tseem los nyob tib tsev li. Tab sis peb yog tus ceev faj, kuv xav hais tias tam sim no peb nyob peb pom teeb meem tshwm ntau qhov heev li. Teeb meem ntawm yus tus poj niam nrog niam pog txiv yawg, teeb meem ntau yam ntau tsav niam pog txiv yawg tsis haum rau yus tus poj niam los muaj, kev sib hais lus los muaj. Nej muaj ib pab me nyuam nej tseem nrog nej niam nej txiv lawv nyob, tej zaum nej cov kwv tij sawv daws nyob tib vaj tib tsev, niam ntxawm los mus rau hais tias niam hlob tej me nyuam tsuas pom sib cav sib ceg, yuav tsuas pom sib ywm rau ub rau no, ib tug tu hoob nab, ib tug ntxuav hoob nab, ib tug tsis ntxuav, ib tug noj mov pov rau ntawd, ib tug tsis pov, ib tug haus mis txeej ntawd, ib tug tsis txeej, ib tug mus hoob nab tsis ntxuav, ib tug ho ntxuav mas rhuav kawg nkaus li thiab sab kawg nkaus li mas neb los pw mas tsuas ywm txog zaj uas teeb meem me nyuam thiab niam txiv thiab niam pog txiv yawg nkaus xwb. Vajtswv pub nej muaj peev xwm uas nej yuav xyaum tawm mus ua nej lub neej, nej yuav tau tawm mus xauj vaj xauj tsev nej nyob nej, nej yuav tau xyaum mus ua nej noj nej haus, nej yuav tau tawm mus yuav lauj kaub tais diav kom muaj nej tug, es kom txhob muaj tej teeb meem no tshwm sim tuaj. Peb cov ua niam ua txiv los peb yuav tsum to taub paub tseeb tias Vajtswv tsim pub peb no ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb, nej muaj ib pab me tub me nyuam, nej yuav tsum xyaum tso lawv tawm mus kawm ua lawv lub neej, es tsis yog nej yuav ua tus tswj hwm kav lawv mus tag ib sim neej. Tsis tas li ntawd xwb, nej ob leeg, nej yuav tau qhia nej tej me nyuam kom paub neej paub tsav paub kwv paub tij. Nej yuav tsum qhia kom nej paub nej neej nej tsav nej kwv nej tij tib yam nkaus, paub hu kwv hu tij hu neej hu tsav. Qhov no ib yam tseem ceeb kawg nkaus uas kom yus sib zeem sib paub sib saib sib xyuas. Ceev faj kev hais lus, luag cov neeg txawj ntse tau qhia tseg cia hais tias feem ntau peb cov txiv neej tsis tshua paub hais lus rau niam tais thiab yawm txiv li pes tsawg. Feem ntau yus tus poj niam tsis tshua paub hais lus rau niam pog thiab txiv yawg pes tsawg. Mas yog hais tias yus mus txog ntawm lawv vaj lawv tsev lossis lawv tuaj ntawm yus vaj yus tsev nrog yus niam yus txiv tham, feem ntau yuav tsum yog yus ua tus hais lus ntau thiaj tsis muaj teeb meem dab tsi. Rau qhov hais tias qee zaus yus hais lus yuam kev xwb ces tej laus lawv to taub yuam kev kuj tsis nyiam yus tej hluas pes tsawg. Tab sis kuv xav kom nej ob leeg to taub paub tseeb hais tias tus niam tsis txhob muab tus txiv mus piv rau niam pog thiab txiv yawg. Tus txiv tsis txhob muab tus poj niam mus piv rau niam tais thiab yawm txiv hais tias koj mas yeej zoo li no, nej tsev neeg yeej zoo li no, nej yeej tub nkeeg li no, nej yeej noj zoo li no, nej yeej hnav zoo li no, nej tsev neeg yeej hais lus zoo no mas kuv yeej tsis nyiam kiag li. Tsis txhob mus piv rau lwm tus es koj rov qab los mus kho koj tus poj niam kom nej lub neej zoo nkaus xwb. Es tsev neeg yog ib yam tseem ceeb kawg nkaus li. Es niam pog yuav hais li cas los koj hlub koj tus poj niam vim yog koj tus. Neb tsis yog nrog niam pog lawv ua neej nyob mus tag ib sim neej. Neb tsis yog nrog niam tais yawm txiv nyob ua ke mus tag sim neej. Neb nyob tau neb hnub twg neb yuav tsum tawm mus nyob ne. Yus xyaum ua yus txiv xyaum ua yus niam txaus nkaus thiaj tsis muaj teeb meem dab tsi. Teeb meem loj heev hauv tsev neeg niaj hnub nim no vim niam pog txiv yawg, vim niam tais yawm txiv mas tsis tshua muaj pes tsawg, tiam sis vim niam pog txiv yawg lossis vim niam pog thiab nyab nkaus xwb, qhov no muaj teeb meem loj heev. Yog li ntawd, kuv hais li no kom peb cov hluas ho txhob to taub yuam kev tias yog li kuv niam yog poj ntsuam lossis kuv niam kuv txiv nkawd laus laus lawm es kuv tsum muab nkawd xyeeb pov tseg tsis hlub nkawd, tsis yog li ntawd. Yog nkawd laus laus lawm tsis muaj leej twg, muaj koj ib tug yog tus tub lossis tus ntxhais xwb, koj yuav tsum tu koj niam thiab koj txiv lawv. Neb ob leeg yuav tsum tu niam pog txiv yawg lossis niam tais yawm txiv saib xyuas lawv txog hnub hais tias lawv nyob tsis tau nrog neb lossis hais tias muaj lwm tus pab lawv lossis lawv ho ncaim lub ntiaj teb lossis mus nyob tsev laus thiaj tso tseg. Tiam sis yog neb tu tau thov kom neb hlub mus tag sim neej txhob tso tseg. Tej laus ces yeej zoo nkaus li tej yam cav tawm nkhaus uas tsis zoo rau puas tsawg lawm, tiam sis li cas los yog yus niam yug yus, thov kom hlub thiab nawb mog. Es thov nyab koj hlub niam pog thiab, tsis muaj niam pog koj yeej tsis muaj koj tus me txiv, tsis muaj niam tais yawm txiv tsis muaj koj tus me txiv thiab, tsis muaj koj tus me poj niam, mas thov kom nej sib hlub tej laus thiab. Txhob ua tias tej laus quaj quaj, txhob ntxub ntxub tej laus. Lwm hnub kuv mam qhia txog niam pog thiab nyab pub rau peb mloog, rau peb kawm ntsig txog tias yuav ua li cas thiaj li ua neej tsheej neeg mus rau yav tom ntej. Tab sis tseem ceeb kawg nkaus uas thov nej hlub cov laus thiab. Cov laus los nej laus laus lawm txhob yws yws tej hluas thiab, es tej hluas los thiaj nyiam nej thiab pab rau them nqi vaj nqi tsev, pab ua noj ua haus. Yam yuav ua tau ua, tsis tau tsis txhob mus txeeb txeeb ua niam tom tsev ua mov. tej hluas los ua tau li cas yuav noj li ntawd xwb thiaj tsis muaj teeb meem dab tsi. Mas li ntawd peb yuav tsum ceev faj kawg nkaus li. Es txav los tom ntej no kuv yuav qhia nqe thib plaub pub rau peb hais tias kev saib yus tus kheej yog ib yam muaj teeb meem loj heev nyob rau hauv niam txiv sab cev nqaij daim tawv no es txav los peb yuav kawm txog zaj no ua ke. Nqe thib plaub mus los yav tom ntej no yog kev saib yus tus kheej lossis yus tus poj niam lossis yus tus txiv. Txoj kev saib txog yus tus kheej, nej ib txhia hluas mas nyuam qhuav sib yuav mas tseem zoo nkauj zoo nraug kawg nkaus li, yam nkaus li saib tsis dhuav saib tsis txaus. Tab sis peb ib txhia sib yuav los mus tau 20 30 xyoo no lawm, yam nkaus li yus txawv zuj zus lawm. Nej ib txhia tsis txhob muab tej ntawv duab coj los mus ua rau muaj teeb meem nyob rau hauv tsev neeg. Ntawv duab yog ib yam yuav ua rau muaj teeb meem loj kawg nkaus vim rau qhov hais tias yus zoo muab yus tus duab thaum hluas coj los mus khav rau yus tus poj niam lossis tus txiv hais tias kuv nim zoo nkauj zoo nraug li ub li no, koj nim zoo tsis npaum li kuv lossis kuv zoo li ub li no, muaj ntau yam ntau tsav nej yuav tshwm muaj teeb meem kawg nkaus li mas. Vajtswv tsim peb los ces peb yeej yuav txawj laus zuj zus laus zuj zus. Txoj kev ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no, luag cov neeg txawj ntse hais tias heev kawg tsuas nyob 5 lub xyoo mus rau 10 lub xyoo xwb ces ya lawm, tag lawm. Yog li ntawd nej yuav tsum tig rov qab los mus sib hlub neb hais tias thaum hluas twb sib hlub heev npaum li no, thaum laus yuav tsum sib hlub tib yam nkaus thiab. Es thov kom nej tsis txhob muab txoj kev saib duab lossis khav yus tus kheej coj los mus sib yws hais tias thaum kuv nim zoo li no koj nim phem li no, thaum kuv nim muaj npaum no tus hluas nraug, kuv muaj npaum no tus hluas nkauj, yuav ua rau lub neej muaj teeb meem tshwm sim tuaj, yav tag los nej muaj hnov qab mus. Nqe thib tsib mus rau yav tom ntej, koj yuav tsum ua ib tug niam tsev txiv tsev paub qab paub hau. Mas kuv mam qhia zaj no pub rau peb, yuav tsum paub qab paub hau nyob rau hauv lub neej thiaj li yuav tsis muaj teeb meem dab tsi. Mas nqe thib tsib mus rau yav tom ntej no yog kev paub kev paub cai, kev paub qab paub hau nyob rau hauv yus lub neej. Yog peb zoo saib Vajtswv txoj lus coj los ntawm phau ntawv Petus tsab 1 tshooj 3, peb yuav pom ntsis txog Vajtswv txoj lus qhia hais tias qhov uas nej zoo nkauj tsis yog vim nej hnav tej tsoos zoo zoo coj nyiaj coj kub, tiam sis qhov tseem ceeb kawg nkaus yog qhov uas qhov nej zoo nkauj yog qhov nej muaj lub siab dawb siab zoo thiab paub kev paub cai. Tej no yog tej tseem ceeb kawg nkaus nyob rau hauv yus lub neej uas yus yog ib tug niam tsev yus yuav tsum xyaum coj lub neej zoo li cas, tus txiv xyaum coj lub neej zoo li cas. Feem ntau cov poj niam niaj hnub nim no kuv xav kom peb txhua tus txiv neej peb to taub paub tseeb hais tias cov poj niam tiam no lossis niaj hnub nim no lawv muaj ntsis xav kom txiv neej saib taus lawv, hwm lawv. Lawv muaj ntsis coj rau tus poj niam yam nkaus li ib tug nyuag nom. Lo lus no tsis tau hais tias poj niam txhua tus yuav zoo ib yam li no, tiam sis feem ntau cov poj niam lawv khwv kawg nkaus lawv tus vaj tus tsev, lawv tus tub tus kiv, lawv ua laj ua kam, lawv khwv noj khwv haus, khwv khwv sab sab, lawv xav kom peb cov txiv neej hwm thiab saib taus lawv. Saib taus tias lawv yog ib tug poj niam khwv kawg nyob rau hauv tsev neeg thiab peb cov txiv neej peb yuav tsum hwm saib taus poj niam. Poj niam xav kom yus cov txiv neej saib tias lawv yog ib tug poj niam tseem ceeb thiab. Txiv neej yuav tau hlub tus poj niam tiag tiag, es poj niam thiaj pom txoj kev hlub tshwm sim tuaj. Tsis hais nej ob leeg khwv khwv yuav khaub ncaws rau hnav, yuav rau noj rau haus, yuav khau rau, yuav ris tsho rau hnav kom tsim nyog yog ib tug niam tsev nyob rau lub cuab lub yig lub neej thiab. Tiam sis peb cov poj niam peb yuav tau ceev faj kawg nkaus, tsis txhob hais tias yus tus txiv zoo li ub li no ces muab tus txiv piv rau tus ub tus no tias koj phem li tus ub phem li tus no, ua ces yuav tsis zoo li tus ub tus no ces ua mus ua los ces koj tus txiv khib siab mob siab cas neb yuav sib cav sib ceg los muaj. Qhov no yog nej lub neej uas nej yuav los mus sib kho nej, yog nej lub neej uas nej los mus sib qhia nej. Ib txhia txiv neej mas lawv yug nyob rau hauv tsev neeg muaj niam muaj txiv qhia txaus lawv ntse thiab, thiab lawv txawj hlub neeg, thiab lawv txawj ua noj ua haus, ua dab tsi los lawv paub qab paub hau. Tiam sis ib txhia txiv neej uas lawv yug lawv yeej yog me nyuam ntsuag lossis ib txhia kuj txom txom nyem tsis muaj tus qhuab tus qhia txaus, lawv yeej muaj ntsis coj tus muaj yav txawv thiab lub siab nqaim, thiab lawv yeej muaj ntsis phem. Kuv hais li no kuv tsis tau tias txhua tus me nyuam ntsuag ces yuav phem tas, tiam sis kuv tias qee tus xwb. Yog li koj txhob to taub yuam kev. Nws nyob txij ntawm nws txoj kev kawm thaum nws tseem yau loj hlob mus rau txog nej laus niaj hnub nim no. Qhov koj tus txiv yuav ua neeg twm zeej, tus poj niam yuav ua neeg twm zeej, lub siab zoo siab phem, feem ntau yog thaum me nyuam yaus los mus rau thaum hluas. Li cas los kuv hais pub rau nej ob leeg txhob tag txoj kev cia siab, nej yuav tau sib hlub sib pab sib saib sib xyuas. Yog muaj teeb meem tshwm sim tuaj qhov zoo kawg nkaus, qhov thib ib, nej thov Vajtswv thiab tham qhia pub rau Vajtswv mloog txog tej teeb meem ntawd. Qhov thib ob, yog nej muaj niam muaj txiv txheeb txheeb ze ze thiab lawv pab tau nej, ua zoo qhia kom lawv pab pub rau nej, thiab lawv ua zoo txhawb nej lub zog thiab pab nej. Thiab qhov thib peb, cov qab zoo zoo qhia rau cov xib hwb, niam xib hwb lawv cov uas nej paub zoo zoo kom thov Vajtswv thiab ntuas nej tiag tiag. Tsis tag li ntawd xwb, nej ob leeg yuav tsum ua zoo thov Vajtswv thiab ib leeg ua zoo qhia ib leeg, ib leeg ua zoo txhawb ib leeg lub zog, ib leeg pab ib leeg, nej lub neej thiaj tsis muaj teeb meem. Teb chaws vam meej zoo li Fab Kis teb, Amelikas teb, Canada, los mus rau Australia thiab ntau thaj tsam, lawv muaj cov neeg counselor, lawv muaj cov neeg uas nej yuav mus cuag es kom lawv qhia nej ua neej, txhawb nej lub zog pab nej. Tiam sis peb cov Hmoob peb muaj peb cov xib hwb yuav pab tau nej kawg nkaus li. Es yam twg teeb meem, peb cov xib hwb yuav pab tau rau nej. Txhob txaj muag qhov yuav mus cuag lawv. Koj muaj ib tug phooj ywg koj cia siab tau rau thiab koj paub nws zoo, mus kom lawv txhawb nej lub zog pab nej. Qee zaus yuav ua neej nyob yeej tsis yog tus neeg ntse ntse, qee zaus yuav yeej yam kom ua neej ruam ruam thiab mas yuav tau kom tus ntse qhia yus thiab yus lub neej thiaj nrov luag zoo. Nqe rau uas yog nqe kawg nyob rau ntawm nqe 1 no peb yuav los mus kawm ntsis txog hais tias npaj yuav hloov yus tus kheej. Xav los kuv yuav qhia pub rau neb ntxiv. Nqe thib rau uas yog nyob rau ntawm nqe 1 uas yog nqe peb xub thawj kawm no, hloov yus tus kheej, hloov yus tus moj yam, coj yus tus yam ntxwv kom zoo li tus neeg uas yus nrog nyob, ua zoo xyaum ua zoo kho yus tus kheej. Ib yam nyuaj thiab txaus ntshai kawg nkaus nyob rau hauv yus lub neej yog qhov uas yus yuav tau hloov yus tus kheej lossis kho yus tus kheej. Tej yam no yog tej yam nyuaj kawg nkaus uas sim neej ua nyob hauv lub ntiaj teb no tsis yooj yim kiag li. Nyuaj kawg nkaus thiab nyuaj siab kawg nkaus tiag tiag li. Tab sis yog ib yam tseem ceeb zoo kawg nkaus uas koj yuav tau hloov koj tus kheej kom haum koj tus poj niam, koj yuav tau hloov koj tus kheej kom haum thiab koj nrog koj tus txiv nyob tau. Teeb meem ntau heev no nim no vim niam khav niam, txiv khav txiv, niam qhua niam los ntawm tsev neeg zoo, txiv khav txiv los ntawm tsev neeg zoo, thiab muaj teeb meem ntau heev li. Yus tsis paub lawm tias kuv paub paub lawm, yus tsis txawj lawm tias kuv txawj txawj lawm, yus ua tsis tau lawm tias kuv mas yeej ua tau xwb. Tej zaum koj tus txiv lossis koj tus poj niam ua tau ib yam dab tsi los koj yeej tsis qhuas nws ib qho dab tsi li, nws yuav ua rooj ua tog los koj yeej xub cem tias txhob muab koj, tej koj yeej ua tsis tau ib zaug li os. Ua mus ua los tus txiv ua tsis tau li lawm tiag thiab. Tus neeg txawj ntse nyob hauv lub ntiaj teb no ua tau txhua yam txhua tsav yog tus neeg pib qhov yuam kev ua ntej mas ua tau zoo tom qab. Nej lub neej los tib yam nkaus, nej yeej ntsib teeb meem ntau yam ntau tsav. Teeb meem yog ib yam peb ua tsis yog, peb muab kawm txhob ua yam tsis yog ntawd lawm, es nej thiaj li yuav txawj yuav ntse rau luag nyob hauv lub ntiaj teb no mus rau yav tom ntej. Yus yuav tau hloov tej lus yus hais, tus moj yam yus coj, tus yam ntxwv yus ua. Nej ob leeg yuav tau sib hloov, tsis yog yus xav kom luag ua raws li yus lub siab nyiam lossis txoj kev yus ntshaw xwb. Tiam sis koj yuav tsum rov qab los nug koj hais tias yog li ntawd kuv ua ne puas haum koj siab, yam twg ne tshuav uas kuv yuav tsum kho kuv tus kheej. Koj ua kom haum koj tus poj niam siab, koj tus poj niam ua kom haum koj siab, nej nyias kho nyias ces nej txawj to taub nej tus kheej ces yuav tsis muaj teeb meem dab tsi. Yus kho kom yus haum luag. Tswv Yexus qhia hais tias koj xav kom lwm tus ua li cas rau koj, koj yuav tsum xub ua li ntawd rau luag ua ntej. Ntawm txoj kev thov Vajtswv ntuj pab, Vajtswv yuav pab kom koj muaj lub siab qab zib hlub tau koj tus poj niam, thiab Vajtswv yuav pab kom koj muaj lub siab hlub, lub siab qab zib hlub tau koj tus txiv, vim nej ob leeg cia Tswv Yexus los kav nej lub neej. Nqe thib ob uas yog nqe loj hnub no, peb yuav los mus kawm ntsis txog kev kho yus sab ntsuj plig, txoj kev ntseeg Vajtswv yog ib yam tseem ceeb kawg nkaus li. Nqe thib ob, niam txiv lub neej, sab ntsuj plig lossis txoj kev ntseeg yog ib yam tseem ceeb kawg nkaus li. Sab ntsuj plig lossis sab kev ntseeg yog ib yam tseem ceeb heev nyob rau nej lub neej. Nej yog tus los mus ntsuas xyuas hais tias wb ua neej los txog txij no tshuav dab tsi wb yuav tsum kho thiab. Neeg ntiaj teb ua neej nyob rau hauv ntiaj teb peb txhua tus puav leej muaj ntsuj plig. Ntsuj plig uas yog Vajtswv muab pub rau peb thaum Vajtswv tsim Nkauj Iab thiab Nraug Oos lossis Adas thiab Evas nkawd. Yog li nej ob leeg nej yuav tsum los mus ntsuas xyuas kho hais tias tam sim nej lub neej zoo li cas. Coob leej tu txoj kev sib raug zoo nrog Vajtswv ntuj, coob leej tsis to taub lub neej hais tias vim li cas wb ua niam txiv wb yuav tsis muaj kev kaj siab ib hnub li. Vim li cas wb yuav tsis muaj kev luag zoo siab nrog luag li? Vim li cas wb sib ywm ua luaj? Vim li cas wb lub neej yuav muaj teeb meem ntau ua luaj? Vim li cas wb tej me nyuam tsis tsim txiaj tsis mloog lus? Vim li cas yuav muaj teeb meem ntau heev? Yog vim nej txoj kev ntseeg, vim sab ntsuj plig. Niam txiv lub siab yog tsis muaj Tswv Yexus nyob rau hauv lub neej no lawm yuav tsis pom txoj kev kaj siab tshwm sim tuaj tiag tiag li. Niam txiv lub neej yog tsis muaj Vajtswv tus ntsuj plig nyob hauv lub siab los kho nej lub siab, niam ua tau niam, txiv ua tau txiv, nej yuav pom teeb meem tshwm sim ntau yam ntau tsav tuaj. Muaj tsib yam nyob rau ntawm nqe ob no kuv yuav qhia pub rau nej tias nej yuav tau los mus kho txog nej lub neej, nej yuav tau nrhiav tej yam no los mus txhim kho nej lub neej, nej lub neej thiaj li yuav tsis muaj teeb meem tshwm sim tuaj. Nej lub neej sab ntsuj plig thiaj li yuav tiav puv npho, vim rau qhov yog peb tu plaub tsib yam kuv yuav qhia pub rau nej tom ntej no, nej yuav pom nej lub neej yuav pom xwm txheej, pom teeb meem ntau yam tshwm sim tuaj kawg nkaus li. Yog vim li no txav los kuv yuav qhia pub txog tsib yam tseem ceeb no pub rau peb. Nqe thib ib, Peb yuav los mus kawm ntsis txog hais tias ua lub neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no yuav tsum ua lub neej ntseeg khov kho nyob hauv vaj hauv tsev thiab nyob rau hauv pawg ntseeg. Ib tug niam tsev ib tug txiv tsev twg uas yuav ua lub neej ntseeg ruaj khov kho, yog ib tug neeg uas yuav tsum tu lub vaj lub tsev, saib xyuas tsev neeg kom txaus thiab xyaum ua Vajtswv txoj hauj lwm. Tsis hais koj mus tom tsev vi hav, tsis hais koj mus pab Vajtswv txev hauj lwm, tsis hais koj pab qhia Sunday school, tsis hais koj pab tu tej me tub me nyuam, tsis hais ua Vajtswv txoj hauj lwm tej yam dab tsi koj ua tau, tsis hais coj neeg nyeem Vajtswv txoj lus. Luag cov neeg txawj ntse thiab peb cov xib hwb pom tau hais tias tus neeg uas koj yim qhia lwm leej lwm tus, koj yim ua Vajtswv txoj hauj lwm, koj yim muaj txoj kev ntseeg loj hlob tshaj li tus neeg uas mus zaum hauv tsev tshawj es mloog Vajtswv txoj lus nkaus xwb. Yog li yog muaj Vajtswv txoj hauj lwm yam twg nyob tom tshawj koj ua tau koj yuav tsum pab ua. Koj yuav tsum mus nrog cov niam tsev xyaum kawm sua nkauj, mus nrog lawv hu nkauj tshwj xeeb qhuas Vajtswv, mus nrog cov txiv tsev hu nkauj qhuas Vajtswv ntug. Yuav tsum xyaum ua ib tug mob siab hauv Vajtswv txoj hauj lwm. Yog neb yim mob siab Vajtswv txoj hauj lwm, nej tsev neeg yim tau koob hmoov ntawm Vajtswv ntug thiab nej tej me tub me nyuam yim nyob ze ntawm Vajtswv, Vajtswv yuav foom koob hmoov rau nej. Yog li nqe thib ib no kom nej to taub paub tseeb hais tias neb yuav tsum mus pab pawg ntseeg ua Vajtswv txoj hauj lwm. Neb yuav tsum ua ib tug tswj hwm tsev neeg txaus thiab. Kuv tsis tau hais tias koj txawm yuav mus tom tshawj tas hnub tsis los tuav lub vaj lub tsev, tsis yog. Ib tug neeg twg uas ntseeg Vajtswv yuav tsum paub tias tshuav kuv poj niam me nyuam, tshuav kuv tus txiv nyob tom vaj tom tsev, kuv yuav tsum rov qab los mus saib vaj saib tsev ua noj ua haus kom txaus. Tiam sis txog lub caij kuv mus ua Vajtswv txoj hauj lwm kuv yuav tsum mus pab ua tib yam nkaus, es thiaj yog ib tug neeg uas paub ntseeg Vajtswv ntuj thiab Vajtswv yuav foom koob hmoov thiab yuav loj hlob rau ntawm Vajtswv ntuj. Nqe thib ob kuv yuav qhia pub rau peb mloog hais tias yog ib tug neeg ntseeg Tswv Yexus, neb ob niam txiv yuav tsum los mus ua tswv cuab nyob rau hauv ib pawg ntseeg twg. Yog neb ho tsis nyob hauv lub zos no lawm, neb mus nyob thaj tsam twg, nej yuav tsum nrhiav ib pawg ntseeg ua tswv cuab xwb xwb li. Nqe thib ob mus lawm yav tom ntej no, neb yog ib tsev neeg ntseeg Tswv Yexus thiab muaj Vajtswv nyob hauv neb lub siab, neb yuav tsum yog ib tsev neeg nrhiav Vajtswv thiab ntseeg Vajtswv tiag tiag. Neb nyob rau hauv ib pawg ntseeg twg, neb yuav tsum mus nrog luag tuav Vajtswv tes hauj lwm nyob rau hauv pawg ntseeg ntawd. Neb tej me nyuam thiaj li yuav pom tau niam txiv txoj kev pab Vajtswv txoj hauj lwm thiab niam txiv txoj kev ntseeg. Thaum lawv pom niam txiv ua zog ua zoo, pom leej txiv coj tus moj yam zoo, lawv thiaj li yuav ntseeg Vajtswv zoo. Tab sis ib yam tseem ceeb kawg nkaus, neb yuav tsum to taub paub tseeb hais tias thaum koj mus tuav Vajtswv ib txoj hauj lwm tseem ceeb heev, koj hais lus li cas nyob hauv tsev tshawj nyob rau hauv pawg ntseeg, koj rov qab los tsev thov kom koj coj koj tus moj yam zoo ib yam nkaus li ntawd.